Hon mac hodinna mac. 28 tarikká mac né, 29 tarikká mac né, 30 tarikká mac né, 31 tarikká mac né. Híanoré zodi añára saidde óile honó mobáil estemal nogoríyoré añára, honó kelendar estemal nogorí, kelendar nosaiyóre añára, ar ibáre yó estemal nogoríyoré añára dui tin ór na zodi mukósto rakí faidde óile, tóile añáráttu ar honó kissú nolaibó, mukósto gorí félaiyum. Hían añára mone mone foriyóre hon mac hodinna mac híanoré sai. Foriyóre sagan onorá ki goríba? Mukósto goríba. 30 မှာ စက်တင်ဘာ၊ 1 ပြည့်ကျော်နဲ့ နိုဝင်ဘာ၊ ကျန်တဲ့လမှာ 31 ဖေဖော်ဝါရီ 28၊ ရက်ထဲနဲ့မှာ 1 ရက်အတွက် ဖေဖော်ဝါရီ 29၊ ရက် 30 မှာ စက်တင်ဘာ၊ 30 tarikká mac asé de September, 1 ပြည့်ကျော်နဲ့ နိုဝင်ဘာ၊ 1 ပြည့်ကျော် November. Tóile sair mac 30 tarikká mac. ကျန်တဲ့လမှာ 31၊ bad baki zin niki mac asé 31 tarikká mac. Abar ဖေဖော်ဝါရီ 28, February mac or mazé, February mac diba 28 tarikká mac. ရက်ထဲနဲ့မှာ 1 ရက်အတွက် ဖေဖော်ဝါရီ 29. Zin leap year asé, ín or mazé 28 tarík or mazé ek din ki diba? Fong diba, fong dile 29 tarík. Tóile leap year zin asé, ín or mazé 29 tarík.